Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Taruna Muhammad Abdullah Ridwan Al-Bushairi, NRP 2202064, asal dari Ngawi. Di sini saya akan menjelaskan hasil dari magang saya mengenai prosedur pemuatan penumpang dan kendaraan pada KMP Dharma Rucitra DPT Dharma Lautan Utama Cabang Banyuwangi. Menurut Peraturan Menteri Perhubungan Republik Indonesia Nomor 6 Tahun 2021 mengenai pelayaran, kapal adalah kendaraan air dengan bentuk dan jenis tertentu yang digerakkan dengan tenaga angin, mekanik, energi lainnya, ditarik maupun ditunda, termasuk kendaraan yang berdaya dukung dinamis, kendaraan di bawah permukaan air, serta alat apung dan bangunan terapung yang bisa berpindah-pindah. Proses muatan adalah suatu kegiatan muat kendaraan, penumpang, maupun barang dari dermaga ke atas kapal. Kegiatan pemuatan kapal feri KMP Dharma Rucitra dilakukan dengan tujuan untuk mencapai suatu kegiatan yang aman bagi pekerja, muatan, dan efisiensi waktu. Selain untuk mencapai keselamatan yang ingin dicapai perusahaan, juga produktivitas dari kegiatan tetap dalam kondisi yang baik. Artinya, selain keselamatan muatan, juga hasil yang diperoleh dapat dicapai dengan waktu sesingkat mungkin. Selama melaksanakan proses pemuatan penumpang dan kendaraan, alur yang harus diperhatikan antara lain: 1. Pemeriksaan tiket penumpang dan kendaraan. Yang kedua, penataan kendaraan di atas dek kapal. Yang ketiga, pemasangan lansing dan pengganjal ban. Yang keempat, pengambilan dokumen-dokumen ke atas kapal. Yang kelima, melengkapi isi dokumen kapal. Yang keenam, mengurus dokumen kapal. Yang ketujuh, menyerahkan surat izin berlayar ke anak buah kapal. Yang kedelapan, menutup pintu kapal atau rambur. Di sini, dalam pemeriksaan tiket penumpang dan kendaraan, sebelum memasuki di kapal, para penumpang dan kendaraan dicek oleh petugas operasional lapangan terkait dengan tiket. Sedangkan untuk kendaraan, tiket dicek tinggi dan berat kendaraan, apakah sesuai dengan kapasitas kapal ataupun tidak. Sedangkan penataan kendaraan di atas dek kapal, pemasangan lansing, dan pengganjal ban itu sangat penting dilakukan karena dapat mempengaruhi keseimbangan kapal pada saat kapal berlayar. Setelah proses pemuatan penumpang dan kendaraan selesai, petugas operasional lapangan mengambil dokumen-dokumen ke atas kapal serta melengkapi isi dokumen kapal. Ada beberapa dokumen dalam proses pemuatan penumpang dan kendaraan pada KMP Dharma Rucitra, termasuk 1. Surat laporan kapal tiba atau daftar muatan loading list, merupakan daftar yang dibuat oleh kapal mengenai penumpang, kendaraan, apa saja yang dimuat oleh kapal, dan wajib didata lalu diserahkan ke kantor KSOP. Yang kedua, surat pernyataan pelasingan kendaraan, merupakan surat pernyataan tentang pengikatan kendaraan yang bertujuan untuk menjaga muatan kendaraan agar tidak bergeser saat kapal berlayar. Ketiga, surat pernyataan nakoda. Sebelum berlayar, nakoda wajib memastikan kapalnya telah memenuhi persyaratan kelaik lautan kapal dan melaporkan hal tersebut kepada pihak KSOP dengan membuat surat pernyataan. Yang keempat, surat pernyataan BMKG. Surat ini menyatakan bahwa kapal siap berlayar menuju pelabuhan tujuan dengan aman serta memperhatikan keselamatan selama berlayar. Yang kelima, kru list, merupakan daftar kru kapal yang ada di atas kapal dan data diserahkan kepada kantor KSOP. Yang keenam, surat persetujuan berlayar. Surat persetujuan berlayar ini diterbitkan dan disahkan oleh Kepala Syah Bandar. Setelah surat izin berlayar diterbitkan oleh Kepala Syah Bandar, petugas operasional lapangan menyerahkan surat izin berlayar kepada kapten kapal sehingga kapal dapat berlayar ke pelabuhan tujuan. Sekian yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.